Nisoenggipa sakantikon changsatai angni gitalgipa vlog-ona rimchaksoa. Jemangan ripengrang, anga da·alde ian Noaparaona re·baaha. Noaparao pokrirangko mesokatna, na·tokde da·al watjaenga. Indiba bisong aganenga, 21 ba 22 tariko watgen, baditana bisong na·tokko watgenchim, anga na·songna update ka·ataigen jamano, ukoba na·song nikaigen. Jemangan da·alde na·songna anga pokriko mesokna gita re·baaha, pokrira mai dakachim ia Noaparara da·o re·baenggipa November 2 tariko ong·nasienggipa prize-de ian lak 5-na. Uko na·songna anga pokriko mesokatgen, na·song nikaigen, drone-chi ka·akoba aro photo-rangkoba anga jamano group-o watatgen ne. Beno na·song niksona gita ia pokrini photo-koba nikman·aigen. Imna da·ode anga na·songna joljol banner-ko poraiatna gita sikenga. O, skanggipa anga ia biapko aganatna, ia Noapara ian Nabang Bajaroni, Nabang Bajarko na·song ma·siengen, ian Bajengdobaoni Paikanaona re·gipa rama, ian Nabang Bajar. Nabang Bajaroni on·tisa re·baemingna ian Turachini re·bagenchim ong·ode jakasi gita napna nanga. Jakasi gita napemingna inon banner dongaia rama samon. Uko nikaigen na·song. Uni ja·mano adita re·baemingna on·tisa re·bae jakra gita re·pilna nangani rama donga. Na·song nikaigen aramse rama bomo ian block on·gipa gita re·bana nanga. Adita re·baemingna field donga dal·peta. Unona re·baode na·song ia pokriko ba ia chibolko nikna gita man·gen. Na·song rama branggen ine chanchinabe bilongen ramaba altuaia, nikna altuaia. Chingaba da·al joljol re·bana gita man·a ia pokriona mo. Angba changsaba nikkuja, da·alsa nikisenga. Imna da·ode anga joljol na·songna banner-ona re·bana gita sikenga. Ian fishing competition. Venue-de ian Noapara, near Nabang Bazar, district-de Goalpara, Goalpara, Assam. Entry fee-de ian 2500. Date-ara ian 2 November 2024. Somaide an·chingni gorongba ian 9 bajini attam 2 bajini ong·gen. First prize ian 5 lakh, second 2,50,000, third-ara 1,25,000, fourth 1 lakh, fifth 50,000. Consolation A ian sak 10-na 20,000, consolation B sak 30-na 15,000 dake. Unagre consolation C aro 20,000-ko on·taienga bisong ne, consolation C. Jemangan lucky dongachim, ua sak 10-oba na·song napina gita man·gen consolation C. Na·tok chonbatako man·giparangba. Chonbata miksonganide ian consolation A-na bate komibatgipa consolation B. Iano consolation B-na bate komibatgipa na·tokrangko man·genchim, na·song consolation C-o 20,000-ko man·taina gita man·gen. Unagre niamrangkode na·song banner-o niksoenggenok ine anga bebera·a, contact number-ko anga na·songna screen-o on·atenga, na·song call ka·emna organizer-o detail-ko sing·atna gita man·gen. Una lucky draw-ba gnang, lucky draw kingsani damko 50. Ian skanggipana 30,000, second-gipana 15,000, third-gipana 10,000, fourth-gipana 5,000. Jemangan an·tangni lucky-ko nina sikachim, na·song lucky draw-ko ra·emna an·tangni lucky-ko nina gita man·gen. Iano anga na·tok watani somoiba na·songna anga re·baemingna ia pokriko mesokatgen aro na·tokrangkoba watako mesokatgen. Da·ode an·ching organizer-o na·tok basako watgen aro baita inch on·genchim uarangkoba anga na·songna parakatna sikenga organizer-ni ku·sikchin, uko anga na·songna mesokatgen da·o hai. Inch 16 ka·e chinga on·na miksongenga. Jerakode public-rangnaba pina subita ong·e pina man·na gita dake. Chinga 21, 22-rango watnani miksongenga, indiba ia salgnini gisepo salsaode chinga 21 ong·jaode 22-ni gisepode watelgen. Chinga na·tokkode tonsa watnani mingna miksongenga. Tonsakode watelgen. Indiba chinga gipin gipin na·tokrangko watjawa, glass carp-rarako wattokaigen. Da·ode ian Nabang Bajaroni adita re·baemingna ian Noapara chinga napna gita am·engjok. Biap nina am·enga. Ian ne. Ianon banner kari donenga. Ia gitan re·aibo. Badita re·na nanga ia, ne. Ia aibo, da·o. Aditan re·na gita nanggenkon, ma baitan ong·gen, da·o anga na·songna aganataigen ne, sokemingna. Ia ramako re·na gita nangaijok. Nabang Bajaroni adita on·tisa re·baemingna, ian ong·aijok. Ia banner kariako niken, ian November 2 tariko ong·nasienggipa pokri, da·o re·enga. Nina gita. Ian adita re·baemingna. Ia field-ko nikenga. Au, bangbangsa danang. Ga·suaigen, ia gita jangchi gita ina. Ia Noapara, ua nikatengjok maliko. Ane flight ang jok. Ai, uta se ingkung dai, uasa ne. Ai, uta sane. Ian ne, Noapara. Field re, bilongen biapa dal·a. Ai, ua da·o re·angenga chinga. Da·o pokrikoba nina an·ching. O. Ian Noaparani pokrire. Chona pokrire dike handiba ro·skara ramram naki. Ka·machinan ga·suple gonaba su·maigende era. Na·tokra basako watna am·engachim, uko anga sing·emingna na·songna uiataigen. Da·alde kali pokri mamungko minina gita re·bajok, aro mesokatna gita am·e ne. Hai, uarangona re·nina jangchirangona hai. Ai, uano da·o handila dokpengengana, na·tokrangde watkuja, maman ong·kuja. Da·osa tarienga. Demona ai, ua jal·ang kagipaoni iarangan, ianoni gona man·gen, ia biap. Ian asol organizer-de. Ai, uanona kingking. Drone-o nina an·ching da·omo, ia pokrikoba.